Aithníonn siad go bhfuil spás ann má chuireann siad iad isteach chéad uair agus go bhfuil raic cheart déanta ag na tosaithe go dtí seo. Bhí Adam McGarry ag rá agus an ceart aige go raibh ag éirí leo nuair a dheineadar ruathair i lár na páirce seachas ar an gcliathán i dtreo chosanta Chiarraí agus tá siad ag iarraidh é sin a dhéanamh arís sa tarna leath agus sin é Tommy Nolan agus tá an tarna pointe aige Nolan do fhéinig. Fear a bhfuil bonn contae sa rince seit aige dá mbuafaidís arís b'fhéidir go dtiocfadh sé i gcomharbacht ar Thomás Ó Sé a dhein steip ar an ardán an bhliain seo caite do Chiarraí. Go díreach é. Is maith is cuimhin liom an lá sin ach arís eile, seo Tommy Nolan. Sheas Tommy Nolan suas inniu, tá sé ag streachailt thart fá lár na páirce ach arís eile níl aon eagla air dul sa tseans agus sin an darna scór iontach faighte aige inniu. Sea, gan ach beirt ar chlár na scór aige na Tiobradaigh. Seo fear atá ar chlár na scór aige Ciarraí, Brandon Barracke, nach minic a dheineann sé sin agus tá bearna mór oscailte ar aghaidh amach ansan agus é ag cur an líon ar deireadh thiar agus cúl eile fós aige Ciarraí ach níor leagadh barra méir ar Barrett dul isteach. N'fheadar ab é Foley a bhí ann ar deireadh thiar chun é a chríochnú. Yeah, díreach ón chic amach arís, an tseilbh buaite i bhfad ró-éasca, Brian Ó Síocháin ag gearradh, ar Brendan Barrett ag gearradh isteach. Bhí deis aige é a chur thar an trasnán ach ní dhearna sé é. Phioc sé amach an fear is fearr sa spás agus bhí Michael Foley ábalta sonc cheart a fháil ar an liathróid, é a chur thar an chúl báire agus is dóigh liom féin, b'fhéidir, sin deireadh le cúrsaí inniu, a Bhriain, ar an drochuair. Mar sin Stephen O'Sullivan tagtha isteach, Brandon Barrett ana-ruathar déanta ansan aige chun an deis scórála san a chruthú ach seo chugainn anois Brendan Martin ar an dtaobh eile, fear laistigh dó, pas maith ach arís d'éirigh le Ciarraíoch ansan dorn a chur leis sin agus Tom O'Sullivan. N'fheadar an bhfuil riail ag Ciarraí go gcaithfidh Tom O'Sullivan geansaí uimhir 4 a chaitheamh. Bhí Tom O'Sullivan ina gharda ann leis na sinsir ar feadh na mblianta. Tom O'Sullivan leis an bPobalscoil cúpla bliain ó shin, geansaí uimhir 4 air siúd agus sé seo Tom Leo ach sé seo báide Mhichael Foley. Imirt an-chliste ansin. Ní raibh an oiread sin ama aige nuair a tháinig an liathróid isteach. Is dóigh gur mhothaigh sé an, nó gur thug sé faoi deara an cúl báire ag teacht amach agus just lena lámha oscailte é a chur thar a cheann ansin isteach sa líontán. Cic 5 mhéadar is 40 seolta thairis an trasnán aige Jack Kennedy. Ach ní hé seo lá Jack inniu. Níl amhras fén spéir ina thaobh san agus pé duine go raibh faobhar air i gcluiche leathcheannais na hÉireann do Thiobraid Árann, tá an faobhar san maolaithe go huile is go hiomlán aige pleanáil agus imirt Chiarraí. Dorn curtha ansan leis sin aige Stephen Quirke agus ní mó ná sásta atá Stephen, tá sé ag fanacht lena chéile comhraic seachas b'fhéidir an pheil a leanúint siar agus cabhrú leis na cosantóirí ach bhí sé á lua féin Mark, ochtar díobh san bainteach leis an bhfoireann iománaíochta. Beidh sé ana-dheacair orthu má chailleann siad cluiche ceannais eile. Beidh sé trom orthu gan aon amhras ar bith agus is dóigh liom féin nach mbeidh na Tiobradaigh sásta é a chloisteáil go ndearna siad an-mhaith ar fad agus go bhfuil siad ag forbairt agus ag dul sa treo ceart. Go speisialta ó thaobh na peile de, sin cluiche ceannais faoi 21 caillte acu i mbliana, mionúir caillte ins an iomáint agus iad faoi bhrú anois. Ross Peters, Foley ag teacht isteach air seo, sáraithe go maith ach tá Sweeney ann! Ach tá cic éirice bronnta ag an moltóir, ceann eile fós bronnta ar Chiarraí agus tá an baol ann go mbeadh sé seo cosúil leis an bhfoireann sinsir roinnt seachtainí ó shin nuair a fuaireadar raidhse cúl isteach sa chúl áirithe seo sa tarna leath. Yeah, agus ar an drochuair don chluiche, chan do Chiarraí ach cinneadh ceart déanta ansin, Michael Foley ag gearradh isteach, bhí deis cúil aige. Beidh sé suimiúil le feiceáil cén cearta a thagann amach, tá súil agam nach bhfeicfidh muid imreoir óg ag fágáilt na páirce anseo ach deis go mbeidh cearta dubh agus cearta dubh atá ann. Sea, Tadhg Fitzgerald agus deireadh déanta aige siúd tráthnóna. Ach arís eile, ag dul ar ais go dtí an séú suas, chuir Ciarraí an-bhéim ar fad, a Bhriain, ar spás, ar chiceanna, ar ghluaiseacht agus d'oibrigh sé sin amach go han-mhaith inniu do Chiarraí. Bhí siad ábalta an spás sin a chruthú, na fir ceart a fháil ar an liathróid. Conor Geaney agus sa chúinne céanna agus a chuir sé an chéad cheann ard an turas seo. Ana-chumasach agus tá sé seo thart mar chomhrac, níl aon amhras ina thaobh san. Tá ar an drochuair agus cic éirice difriúil b'fhéidir sa chúinne céanna ach d'ardaigh sé an cic seo agus bhí giota beag níos mó cumhacht sa chic seo. Níor thug sé seans do Chúil Báire i ndáiríre ar Bhrian agus ar an drochuair tá scrios ceart déanta ag Ciarraí ar Tiobraid Árann anois. Sea, 2-3 ag Conor Geaney anois. Féadfaidh Tommy Nolan cinnte bheith bródúil as a chuid iarrachtaí tráthnóna. Seo chugainn Emmet Maloney, lánchúlaí na n-iománaithe. Jack Kennedy agus cuma ana-bhailithe air siúd. Ross Peterson, sé Ross Peterson Trustan a d'iarraidh é sin a chur trasna ach ar fóraoil. Sé Ross is dóigh liom a bhuail an pheil trasna na páirce cúpla gluaiseacht ó shin a ghéill an cic éirice sin ach, bhuel, dúradh go raibh Jack O'Connor ana-chráite gur chailleadar an tarna leath i gcluiche ceannais na Mumhan agus, bhuel, tá sciúrseáil ceart anseo i ndán do Charlie McGeever anois. Gaisce déanta acu teacht chomh fada so ach deacair buachtaint ar Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh. Yeah, beidh sé deacair ar na himreoirí óga cluiche a chailliúint agus leis an bhearna atá idir na foirne beidh sé níos deacra arís eile. Thig leo bheith bródúil as an taispeántas a thug siad go dtí seo. Tháinig siad ar ais ón cluiche ceannais na Mumhan a chailliúint ach níor imir siad inniu ar an drochuair ar chor ar bith, a Bhriain. Tugtha go deas aige Sweeney agus b'fhéidir go mbeadh sé pas thar n-ais anso ní dhéanfaidh an trasnán buailte an trasnán. Ábhar beag den ádh le Charlie Mantle mar bhí Charlie tar éis talamh slán a dhéanamh de gur san caithfeá thairis an trasnán. Ábhar spáis aige Jack Kennedy. Isteach go dtí Peters anois ach tá an lug tite ar an lag cinnte ag roinnt d'ógánaigh Thiobraid Árann agus ní thógfá orthu é. Brendan Martin isteach i dtreo Bhrian McGrath. Jason Donoghue má tá á chrá agus á chiapadh. Arís eile, an-luas ar fad ó Jason Foley ansin. Ní hé sin an chéad uair gur ghearr sé amach pas isteach sa chúinne ansin mar a fheiceann muid an deis arís eile don darna uair inniu buaileann Ciarraí an líontán. Bhí sé ag iarraidh, sílim, é a chur thar an trasnán. Mar sin, an bheirt nár imir inniu tar éis dóibh tosnú an lá deireanach, Mike Breen agus Daniel O'Brien tagtha isteach. Ach bhí an chaint ar fad i mbliana fá Chorcaigh, fá Dhún na nGall, ní raibh duine ar bith ag rá focal fá Chiarraí. Ní raibh ach buairt fágtha faoi aois ón bhliain anuraidh ach arís eile, seo scileanna bainistíochta den scoith atá ag Jack O'Connor. Tá sé ábalta foireann a chur le chéile, tá sé ábalta tús a chur leo go luath sa bhliain, tá siad ábalta spiorad a chruthú sa champa agus anois tá siad ag imirt thar barr ar fad, mar a imríonn gach fhoireann ó Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh leis an fhírinne a dhéanamh. Ach tá an stíl chéanna ag na mionúir anois is atá ag na sinsir agus is rud iontach é do Chiarraí agus rud scanrúil don tír ar fad. Sea, cic saor braite istigh, nó calaois braite istigh aige David Gough agus an chic saor bronnta dá réir agus tá Conor Geaney anois prapáil chun é seo a thógaint. 2:23 a bhí aimsithe roim chluiche an lae inniu aige agus sin 2:04 mura bhfuil dearúd orm faighte inniu aige. Ach do bhís ag caint ansan Mark ar an ngaisce a bhí déanta fé aois ach is féidir leo an dá phainéal mionúr so anois a chur le chéile don bhfoireann fé bhliain is 20 i dteannta na coda atá ann b'fhéidir le bliain nó dhó agus abair beidh sé deacair iad a chloí ansan chomh maith. Díreach é, ach sin an rud a tharla i dTír Eoghain fosta. Bhí muid an-mhaith sna mionúir, bhog muid ar aghaidh go dtí faoi 21 agus ansin tharla 2003, 2005, 2008. Tá Ciarraí ag déanamh an rud ceannann céanna anseo. Bhí sé ráite nár chuir sé an-bhéim ar rudaí faoi aois sa chontae, níor bhain siad faic idir 94 is 2014 ach anois, sin, má bhaineann siad an ceann seo agus tá cuma iontach orthu inniu, caithfidh muid sin a admháil, sin dhá bhliain as a chéile. Craobh Mionúir bainte agus iad uilig ag bogadh ar aghaidh leis an bhainisteoir céanna go dtí leibhéal faoi 21. Anois tá 12 neomat nó mar sin fágtha aige Tiobraid Árann chun slacht éigin a chur ar chlár na scóir ach an-ghabháil ar fad. Is dóigh liom gurb é Gavin White a bhí ansan agus an cur chuige céanna acu. Tá White os comhair a lánchúlaí fhéinig ansan ach tá an pheil láithreach bonn baill ar an dtaobh eile den bpáirc anois agus is baolach go bhfuil Streachailt éadrom bháistí ag titim anso, tá ceobhrán ag teacht isteach agus tá an chuma ar an scéal go mb'fhéidir go mbeadh sé fliuch don gcluiche ceannais sinsir mar a bhí á thuar. Ach idir an dá linn, seo chugainn Ross Peters anois, gan ach an dá phointe aige sna Tiobradaigh sa tarna leath seo agus is tromluí ceart é seo. do bhuíon óg Charlie McGeever anseo tráthnóna. Ach tiocfaidh siad as, táim deimhneach. Seo fear b'fhéidir go gcloisfear go leor fé sna blianta atá romhainn, Brendan Martin. Anois tá san ag tuirlingt i mbéal an bháide istigh, Courtney ag teacht agus, bhuel, do chuir sé dorn leis ceart go leor. Jack Kennedy a d'iarraidh a chur ina luí ar an maor cúil agus ar an réiteoir go rabhthas ag déanamh calaois air siúd. Is maith an rud é go raibh na cosantóirí thart air mar sílimse féin gur bhog sé amach b'fhéidir píosa beag rófhada ansin, a Bhriain. Seo chugainn Ciarraí arís agus i ndáiríre gan aon bhrú le deáramh anois á chur orthu. Ceann ard eile seolta isteach ansan agus tá sé sin thairis an trasnán ag James Duggan. Pointe ana-bhreá agus é le rá aige go raibh sé ar chlár na scóir. Yeah, scór iontach agus an binse ag teacht isteach agus níl siad sásta mar fheiceann muid an deis seo arís agus Jack Kennedy ag dul isteach ar an chúlbáire. Bhuel, tá beirt acu san agus lapaí ar fuaid an bhaill. Ach gan aon amhras ar bith, gan an cúlbáire ansin, Billy Courtney, bhí sé ag dul isteach sa líontán ach rinne sé rud ceart, ní raibh sé ábalta greim a fháil air agus leis an lámh bhí sé ábalta é a bhualadh ar shiúl agus ansin bhí, mar, mar a tharla i rith an 50 bhomaite a d'imir muid go dtí seo, bhí na cosantóirí Chiarraí ar an liathróid, bhí siad muscailte suas, bhí siad réidh don, don liathróid ag titim agus ábalta é a ghlanadh amach arís. Ceann eile fós buaite ag Mark O'Connor i lár páirce do Chiarraí agus is dócha nuair a bheifeá ag cuimhneamh ar laoch na himeartha fan go fóill anois, Brian Ó Seanacháin is dóigh liom ag sleamhnú isteach ansan. Ach ba dheacair b'fhéidir fianaise an tarna leath a chur rómhór san áireamh mar i ndáiríre tá an sprid tráite ar Thiobraid Árann i láthair na huaire. Ach sa chéad leath nuair a bhí an cluiche seo idir dhá cheann na meá, bhí gaiscígh cinnte a sheas amach ansan ach seo chugainn anois dos na Tiobradaigh ar an dtaobh eile, Jamie Bergin buailte isteach i dtreo an chúil. Courtney arís ansan, an bheirt sna cótaí bána istigh ait go leor ag féachaint ar a chéile ansan. chun a chinntiú ná raibh sé laistiar dá líne fhéinig. Tá sé deacair ar na Tiobradaigh anois, a Bhriain, agus 8 mbomaite nó mar sin fágtha. Mar tá siad ag imirt ar mhaithe le bród thar rud ar bith eile mar tá tá an cluiche thart, tá an cluiche caillte acu ar an drochuair agus tá níl sé níl sé éasca ar ar fhir óga ag an leibhéal seo le bheith ag imirt i bPáirc an Chrócaigh ar an lá is mó agus gan seans ar bith acu anois an cluiche seo a bhuachaint. Formhór 11 neomat ó scóráil Tiobraid Árann go deireanach agus beirt eile fós ag teacht isteach, Darragh O'Shea, uimhir a 20 ansan, agus Graham O'Sullivan ó Phiarsaigh na Dromoda. Darragh O'Shea eile, a Bhriain, as Ciarraí. Darragh O'Shea, Darragh O'Shea, Tom O'Sullivan. Go flúirseach. Na hainmneacha móra. Anois sin Jack Morgan ag fágaint na páirce. Ar dhuine den mbeirt atá á fágaint ach tá tarrac ar dhaoine anois curtha isteach aige Jack O'Connor agus ní minic i gcluiche ceannais na hÉireann go mbíonn deis ceiliúradh agat agus deis agat osna ceart a tharraingt agus anáil a tharraingt, osna faoisimh chomh luath san sa chluiche ach sin é mar a tharla sé inniu do Chiarraí. Níor imir Tiobraid Árann leath chomh maith agus is féidir leo. Tá mianach sa bhfoireann seo. Níl aon amhras ina thaobh san, ach níorbh é inniu a lá. Mar sin Brian Ó Seanacháin chun an chic sleasa so a thógaint. Tógtha gearra aige. Mark, beidh mé chugat fé cheann soicind anois maidir le laoch na himeartha. Agus nach ait an rud é lucht leanta Bhleá Cliath istigh luath, cuid acu, an rud is annamh is iontach b'fhéidir, ach tá siad siúd ag liúirigh anois agus ag feitheamh le cleas Bhleá Cliath. Ach idir an dá linn, ógánaigh Chiarraí ach an ceann san curtha ar fóraoil. Cé atá tar éis imirt go maith, Mark? Ah, bhuel, an chuid is mó acu do Chiarraí gan aon amhras ar bith. Shíl mé ba mhór do Jason Foley an lánchúl agus Andrew Barra, shíl mé go raibh sé thar a bheith éifeachtach sa chéad leath go speisialta. Bhí Mark O'Connor, d'imir sé cluiche den chéad scoith, is cinnire amach is amach é lár páirce agus ansin a leithéid de Conor Geaney ar ndóigh agus Brian Sweeney a d'imir thar barr inniu fosta. So, Iad uilig ó Chiarraí seachas b'fhéidir Tommy Nolan agus Alan Tynan sa chéad leath do na Tiobradaigh. Sea, agus beag a chonaic muid de fiú Alan Tynan sa tarna leath. Tá siad ag iarraidh scór a chruthú anseo. Jack Kennedy anseo buailte isteach i mbéal an bháid agus, bhuel, ceann deacair agus achrannach don gcúlaí ach d'éirigh leis an bheart a dhéanamh agus tá an léigear ardaithe ages na Ciarraígh arís. Seo chugainn amach iad anois. Cruthú ansan go bhfuil báisteach éadrom ag titim, an ceann san ag sciorradh ó láimh agus ó smacht an Chiarraígh an tráth san. Yeah, beidh tionchar ar an aimsir ar chúrsaí sa chluiche sinsir ach in sa chluiche seo Bhriain níor chuir sé isteach ar fhoireann ar bith anseo. D'imir Ciarraí le stíl iontach, luas, scil agus na ciceanna isteach ag an spás. Bhí sé dochreidte inniu. Bhí radharc galánta againn anseo go hard in Ardán Uí Ógáin anseo chun an dea-shampla de pheil oscailte a fheiceáil anseo inniu. Trasna go dtí Geaney, amach go dtí Seán O'Shea. Stephen O'Sullivan anois. Na Tiobradaigh ar a míle dícheall ag iarraidh teacht suas leis an bpeil ach níl sásamh ná faoiseamh d'aon tsórt le fáil anseo tráthnóna acu. Ceann san gearrtha amach ceart go leor aige Jack Kennedy dhóibh. Ross Peters, fear a bhíonn ana-ghnóthach agus ana-bhruidiúil. Ag imeacht leis anois Jack Kennedy. Lorg tacaíochta faighte ó Alan Tynan aige. Isteach i dtreo Stephen Quirke an turas so ach arís an fód á sheasamh agus Jason Foley ag teacht amach leis an bpeil anso. Go leor leor mianach anso dos na foirne níosa shine sa todhchaí do Chiarraí. 4 neomat le dul. Tá sé deacair, b'fhéidir, dearmad a dhéanamh ar an dul chun cinn déanta ag Tiobraid Árann i gcúrsaí peile ar na mallaibh, a Bhriain. Like, 10 mbliana ó shin, dá mbeifeá ábalta a rá, you know, go mbainfidh siad cluiche ceannais faoi 21 sa pheil agus cluiche ceannais na mionúr sa pheil amach sa bhliain 2015, bheifeá ag rá go raibh tú ag magadh, ach sin an dul chun cinn agus an forbairt ag dul ar aghaidh sa chontae. Go traidisiúnta is contae na hiomána iad. Ach tá siad dírithe isteach anois ar an pheil, an-dul chun cinn acu. Ceart go leor, níor tharla sé do na Tiobradaigh inniu, níor imir siad ar chor ar bith agus beidh díomá an domhain orthu ar fad, ach mar chontae, maidir le cúrsaí peile, tá siad ag dul sa treo ceart gan aon amhras ar bith. 1931, 1932, an dá bhliain sin bhuaigh sinsir agus mionúir Chiarraí i bPáirc an Chrócaigh agus tá sé seo buaite aige sna mionúir, mar sin fágann sé ualach níos cothroime b'fhéidir ar na sinsir sa mhéid is go má tá siad chun an churiarracht san a chothromú tráthnóna, caithfidh siad an bheart a dhéanamh ar Bhleá Cliath, ceann eile fós curtha ar fóraoil ansan ach thar aon duine eile is dócha, Mark, sheas fear lár páirce amach duit inniu. Gan aon amhras ar bith, mhothaigh mé féin go, tá muid cleachtaithe le Marc Ó Conchúir a fheiceáil i lár na páirce, ní amháin do Chiarraí ach do Phobalscoil Chorca Dhuibhne fosta. Bhain sé gradam Laoch na hImeartha don scoil 2 bhliain as a chéile. Is ceannaire ollmhór é agus sílimse féin go bhfeicfidh muid a lán rudaí maithe ó Mark O'Connor sna blianta atá romhainn. Sár-chluiche ar fad imeartha aige. Ná déan dearmad nár imir sé ar chor ar bith ins an chluiche leathcheannais ach amháin sna bomaití malla ansin. So, é tuillte go maith ag Mark O'Connor inniu, sílimse féin. Seo chugainn Ciarraí agus deis amháin déanach ar chúl anso. O'Sullivan ag iompó timpeall ach tá sé curtha thairis an trasnán aige agus sin é an tríú iarracht ar a laghad aige fhéinig ar scór ansan. Tá sé trom go leor b'fhéidir ar Conor Geaney a scóráil dhá chic éirice agus ceithre chúilín ach just mhothaigh mé féin sa chéad leath nuair a bhí nuair a bhí an cluiche ar siúl mar le bheith ionraic faoi bhí an cluiche beagnach thart ag leath am go raibh tionchar ollmhór ag Mark O'Connor ar chúrsaí. Níl aon amhras go raibh, ach seo chugainn arís anois iad agus ceann deas eile curtha thairis an trasnán aige James Duggan, an tarna ceann aige James ó tháinig sé chun páirce. Mar sin tá muintir Chiarraí tagtha isteach, tá siad leath bealaigh, an chéad cheann buaite anso. Tomás Ó Flatharta ag labhairt liom roimis an gcluiche, dúirt sé ná dearúd go bhfuil cheithre cinn anois de chraobhacha Éireann buaite aige Mark O'Connor agus n'fheadar raibh sé d'iarraidh a thuar go mb'fhéidir go mbeadh sé ina laoch arís ach sin mar a bhí. Seolta isteach aige Tommy Nolan, bhfuil aon bháide déanach anso? Níl ná é agus arís Jason Foley ansan ina cheannaire ceart ar an gcearnóg bheag. Tá Tiobradach, n'fheadar ab é Jack Kennedy gortaithe i lár na páirce ach n'fheadar cé méid am cúitimh gortaithe atá le cur leis an leathuair a chloig sa tarna leath seo ach b'fhearr le Tiobraid Árann a déarfainn ná beadh oiread agus soicind ann. Anois tá calaois nó ball tá sé imithe amach thairis an dtaobhlíne. Sin é Jack Kennedy. Ach arís eile, b'fhéidir ó fhoireann as Chiarraí, tá muid cleachtaithe le scór mar sin a fheiceáil, 14 chúl, 14 cúilín, ach an scór a d'aimsigh Tiobraid Árann. Ní bhfuair siad ach sé chúilín agus is comhartha iontach é sin do Chiarraí go bhfuil siad ábalta iad a choinneáilt amach ag an taobh eile den pháirc. Tá's againn anois ar fud fad na tíre cé chomh maith is atá Ciarraí agus iad ag dul chun tosaigh ach arís eile faoi Jack O'Connor agus sna sinsir faoi Eamonn Fitzmaurice tá sé deacair go leor gearradh tríd na cosantóirí agus leis an scuabadóir sin Gavin White a rinne sár-job inniu fosta ní raibh na Tiobradaigh ábalta spás a chruthú, deis cúil a chruthú sa chluiche seo agus imirt iontach ó na cosantóirí go maith. Mar sin 2 neomat an méid atá fágtha mar a chloiseann sibh. Arís gan aon bhrú ag teacht ar mhuintir Chiarraí agus gan aon Chiarraíoch istigh a chuirfeadh dua anso ar Tommy Nolan is é ag teacht amach leis an bpeil. Ach mar a dúirt cheana, tromluí ceart is ea é seo do Thiobraid Árann ach níl aon amhras ach go bhfuil obair mhaith déanta aige Charlie McGeever agus leithéidí Tommy Twomey ansan fé aois agus conas nár tugadh cic saor, bhuel tá sé tugtha anois. Brendan Martin, bhíodar breá go mór air siúd tráthnóna chun roinnt gaiscí a dhéanamh dóibh ach ní fhéadfadh sé féin a fhuascailt ó laincisí na gcosantóirí trí chéile. Agus Stephen Quirke chomh maith céanna i ndáiríre, ní mór an tionchar a bhí aige siúd ar chúrsaí ach chomh beag agus in ainneoin dícheall na bhfear so, Ní raibh aon fhreagra fén spéir acu ar mháistreacht Chiarraí. Nolan siar go dtí Tynan, an bheirt i ndáiríre a dhein tromlach na scórála dhóibh. Isteach go dtí Ross Peters agus tá sé sin leis imithe ar dheis agus ar fóraoil. Ní raibh scór déanach ann fiú dhóibh. Agus bhí ar na Tiobradaigh achan uile sheans a aimsiú inniu, a Bhriain. Chruthaigh siad go leor acu go luath sa chluiche. Bhuail siad an cúlaí agus ansin bhí deiseanna eile acu a thit i lámha an chúl báire in aghaidh Chiarraí agus Ciarraí ag imirt thar barr ar fad. Caithfidh muid é sin a admháil fosta. D'imir Ciarraí níos fearr inniu ná mar a d'imir siad go dtí seo i mbliana. Caithfidh tú achan uile sheans a aimsiú. Níor tharla sé sin do na Tiobradaigh inniu agus mar gheall air sin, leis an chruinneas a thaispeáin Ciarraí dúinne, ní chuireann sé iontas ar bith orainne go bhfuil Ciarraí i bhfad chun tosaigh orthu agus muid ag druidim isteach ar dheireadh an chluiche anseo. Sea, tá deireadh leis an sciúrsáil do Thiobraid Árann. Féadfaidh an ceiliúradh tosnú do Chiarraí mar gurb iad curaithe uile-Éireann iad don tarna bliain as a chéile. Conor Geaney ansan, an-mhaith. Sé seo an buachaill, Jack O'Connor, Micheál Ó Sé agus an chuid eile acu, Declan O'Sullivan chomh maith céanna, Eamonn Whelan, Alan O'Sullivan agus Arthur Fitzgerald. A leithéid d'éacht. 2 bhliain as a chéile, Mark O'Connor, gaiscíoch thar ghaiscígh agus tá a lán chúlanna le deáramh anseo sna blianta atá romhainn, Jason Foley chomh maith. Ó cheann ceann na páirce bhíodar in uachtar agus bhí cheithre chúl agus 14 phointe ar deireadh acu ach i ndáiríre, Mark, d'fhéadfaidís beagán níos mó dá mbeadh cúpla deis eile tógtha acu. Á, cinnte, le Dia, ach ní féidir linn ach ardmholadh a thabhairt do Chiarraí arís is arís eile. Tagann siad go Páirc an Chrócaigh gach bliain, tagann siad agus imríonn siad sa spiorad ceart. Imríonn siad sa stíl ceart agus le leithéid de John Mark Foley a fheiceann muid anseo. Idir é féin agus Mark O'Connor bhí bhí an-thaispeántas ar fad tugtha inniu i lár páirce. Na sean-scileanna a fheiceann muid ó Chiarraí bliain i ndiaidh bliana agus le Jack O'Connor anois agus é ag bogadh ar aghaidh go dtí leibhéal faoi 21. Ní chuirfeadh sé iontas orm dá bhfeicfeadh muid Jack O'Connor sa seomra feistis na sinsir arís i ndiaidh b'fhéidir 2 bhliain nó 3 agus Ciarraí arís eile ag teacht go Páirc an Chrócaigh agus Declan O'Sullivan ag cuidiú leis anseo agus an stíl céanna acu. Tá corn eile bainte acu agus leis na mionúir anois, sin dhá cheann as a chéile buailte, sáriarracht ar fad. Sea, mar sin, ana-thaispeántas go deo, cuimsitheach mar bhua, i bhfad níosa chuimsithí ná mar a bhí cluiche ceannais na Mumhan fiú. Agus, bhuel, déanfaidh dearúd Tiobraid Árann, bhuel, n'fheadar an ndéanfaidh siad dearúd tapaidh air ach beidh siad d'iarraidh dearúd a dhéanamh air mar ní rabhadar istigh orthu féinig, olc ná maith tráthnóna. Sé Jack an bainisteoir buacach don tarna bliain as a chéile. Seo mar a chríochnaigh sé i bPáirc an Chrócaigh anseo, Ciarraí go maith in uachtar, cheithre chúl agus 14 phointe acu san, sé cinn aige Tiobraid Árann. Mark, comhghairdeachas. Bhí tú mar bhall den fhoireann a bhuaigh an chraobh seo 12 mhí ó shin. Conas a bhraitheann sé, go háirithe tar éis a bheith gortaithe don bhliain, a bheith ar ais? Tá sé an-mhaith. D'oibríomar an-chruaidh i rith na bliana. Ní féidir liom labhairt fiú amháin. Tá sé. Tá sé dochreidte le bheith anseo leis na leaids mar. Ag tús na bliana, níor dúirt éinne faic mar gheall ar an foireann seo i gcomparáid leis anuraidh agus níor chreid éinne ionainn ag tosach na bliana ach d'oibríomar an-an-chruaidh ar fad agus táimid anseo inniu. Conas gur féidir le Jack Ó Conchúir foireann úrnua a thabhairt le chéile, beirt ón bhfoireann an bhliain seo caite a bhí anseo ag tosnú inniu agus Craobh na hÉireann a bhuachaint arís? N'fheadar. Bhí bhí an lucht bainistíochta ag obair an-chruaidh chomh maith agus n'fheadar, is dócha just d'imríomar an-chruaidh. Conor has been involved in 21 All-Ireland finals with Kerry. Today, remarkably, was success number 18 as his side ran out 20 points defending champions. 4-14 to 6 points, the final score. Like I've said in the Kerry dressing room, they are the benchmark. They've set that benchmark now for the last 2 years of minor level. And we in Tipperary are planning to get there. We have aims and aspirations to be up where they're at. And make no bones about it, this group will be back in under 21 level and senior level before they're finished. We felt, Damien, that our preparation was spot on coming into this game and that Tipperary might be disruptive with their involvement in the hurling. We felt it was a big performance for us. Not that big now. We didn't think we'd win the game as comprehensively as that, but just delighted with this group. They've grown substantially as the year went on and really came together as a team. Yeah, they certainly did. Tomás O'Shea, that's an extraordinary record Jack O'Connor has in All Irelands, but back to back now with the minors, and Kerry had gone a while without minor titles. They have, yeah. I always said in colleges football days they always did very, very well. They weren't showing it up in minor 1994, I think, until Jack came in. They're brilliant. I mean, 2 years in a row they've had unbelievable. I saw these guys last week training in-house down in Fort Island, and you could sense a lot of good footballers coming through there now. Fellas that'll, you always say, "Is he good enough for senior level?" or whatever. But I think there's five or six fellas that can definitely push on. And when you have the likes of Jack O'Connor, brilliant manager, in charge of guys, young fellas, they can only improve. And it's massive. It's a great day for Kerry minors. It is indeed. You added in minors there, but no, it is a great achievement. They were very, very impressive. But we should spare a thought for Tipperary. I mean, to be in both finals last night, it's very harsh to lose, but with so many dual players. Dublin had that, Kieran. Do you remember? They did. Dublin got to both minor finals days, and I think you underestimate, these lads are only kids, they're only 16, 17 years of age, and not only the physical challenge, but the mental challenge of preparing for big games in Croke Park when you've got dual players is tough, tough going. We've seen it's very difficult to do at a senior level. It was tough for them today. Kerry controlled the game from start to finish. Gavin White sat back as a sweeper. Tipperary couldn't find any way around it, and unfortunately the game was out of sight at half time, which makes it a very difficult 30 minutes. But listen, they look back that when things settle down in a couple of days, they'll look back and they'll reflect and say, "Listen, we've something to build on. There was a lot of positives from this Yeah, it's year." good to hear their But you've got to give, as so Tom positive, alluded to, great credit to Jack O'Connor. I think it's his 10th All-Ireland across all the 21 under No, it's much everything. More than It's that. 18 out of 21. 18 out of 21, I think. I saw somewhere. Yeah, Gee, so that's colleges and ridiculous. It's mad, Get yeah. the CCC to stop him. Yeah. Kevin, you were hugely impressed. Yeah, the game was unfortunately really bagged by maybe the 20th, 25th minute. The goal scoring, the accuracy when they're in front of goal, their composure just put it out of reach, and you could sense Tipperary sliding very, very quickly once the avalanche came on them. It was just, that's hard going. It is, but we It's should hard say going. heads up to the Yeah, heads lads, up. because that is a They'll great rise again. achievement to Under get to 21 the now two. has to be the focus for Tip. Their manager alluded to that. That's where it's at. Brilliant. All right then. Well, let's get back to the Dublin Hotel and see who's with Michael now.